Il neige à Marseille. Incroyable. Et ils nous emmerdent toute l'année avec le réchauffement climatique, nous culpabilisant de chauffer ou de laisser couler l'eau sous la douche. Les scientifiques, à force de boire le contenu de leurs éprouvettes et d'investir massivement dans la fabrication d'anxiolytiques, racontent vraiment n'importe quoi. Je n'ai jamais vu d'aussi gros flocons danser devant mes fenêtres. Ils sont magnifiques. Je n'arrive pas à croire qu'il n'y en ait pas deux pareils. Il faudrait voir leur tronche au microscope électronique, vérifier s'ils ne sont pas jumeaux, issus du même œuf, de la même montagne. Mathématiquement, c'est impossible qu'ils soient tous différents. Quand je pense à tous ceux qui ont voltigé depuis la première respiration de la planète, on doit bien en trouver deux avec exactement la même tête. Et les brins d'herbe, sereinement identiques ou fiers de leur différence? Je suis vraiment pas possible. Je regarde un fait anodin, il faut tout de suite que je fasse de la philosophie. Ah, j'ai quand même un sacré cerveau, je continue de m'étonner. J'ai envie de goûter la neige, comme quand j'étais enfant. Je laissais déposer des flocons sur ma langue, m'attendant à y découvrir un goût de crème glacée. Je recommençais jusqu'à ce que les larmes montent aux yeux, de froid, de frustration. C'était une expérience quasiment mystique. Je me connectais au monde en l'ingérant. La nature me fondait dans la bouche. Je la happais. Elle disparaissait, se mélangeait à ma salive, me caressait de l'intérieur. Les glaciers coulaient dans mes veines. La banquise emplissait ma vessie. Je du CO2 m'ajoutait de l'intérieur, urinant des plateformes pétrolières, fumée toxique, cuves radioactives fissurées, poissons morts. Si je reproduisais l'expérience, mais quelle folle idée. Ça fait des mois que je ne suis pas sortie de chez moi. Je suis même pas sûre de toujours passer la porte. J'aimerais bien marcher dans la neige, à la recherche de mes souvenirs. Au pied du sapin, je contemplais les guirlandes lumineuses, les décorations scintillantes, les paquets aux nœuds brillants, extrémités frisées aux ciseaux, amoncelés près des chaussures, recouverts de papier multicolore. Les chants, la table garnie de mets invraisemblables et les rires. La chaleur du feu de cheminée, les bûches qui craquaient brusquement dans l'âtre. Celle qui me fondait exceptionnellement dans la bouche. Le Père Noël en plastique gardé précieusement sur le rebord de mon assiette, accompagné de la scie traditionnelle. C'était le seul moment où le sucre avait le droit d'entrer à la maison, où je me sentais comme les autres filles de mon âge. J'ai peut-être associé la nourriture à la normalité, à l'amour. Avec un cerveau si complexe, je dois m'attendre à tout, même à avoir brusquement envie de chialer. C'est mon enfance qui me manque. Je n'ai besoin que de bonnes chaussures et d'un anorak à capuche pour la retrouver. Oh, merveille des merveilles, je suis Robinson découvrant son île, Adam et Ève soudés, deux visages sur un corps androgyne, inspectant le paradis. Tout est blanc, immaculé, la neige m'arrive au mollet. Aucune trace de voiture, de vie. La beauté a tout couvert. La saleté, la misère, le bruit. Je suis un personnage de carte postale. Les flocons tombent mollement sur le sol sans se presser. Ils s'amoncellent, s'agglutinant silencieusement les uns aux autres. Paume grande ouverte, je les accueille quelques instants avant d'observer la minuscule goutte laissée comme trace unique de leur passage sur Terre. Je bats des cils pour ajuster ma vision. Je suis l'unique habitante de la planète, seule rescapée d'une catastrophe mystérieuse. Une fine pellicule blanche m'a déjà recouverte. Si je ne bouge pas, la glace m'emprisonnera jusqu'au prochain rayon de soleil. Mes pas font craquer la neige. Je suis un trappeur qui rejoint son troupeau, fusil à l'épaule. La tête me tourne. J'ai toujours été d'une extrême sensibilité à la perfection. Je marche lentement pour ne pas glisser. Mon anorak m'empêche de voir où je mets les pieds. C'est pas une bonne coupe, plutôt du genre à provoquer des accidents. Si je me casse le fémur, je dépose plainte contre les fabricants. Toujours personne. C'est limite flippant. Il y a quelqu'un... J'avais oublié comme les bruits sont absorbés par la neige. Les voitures stationnées ont pratiquement disparu sous leur manteau blanc. Même les poteaux sur le trottoir arborent fièrement leurs petits chapeaux. J'étire ma promenade aux confins de la carte postale. D'énormes morceaux de coton ont été collés partout, les visages découpés. Il n'en reste plus qu'un derrière une vitre. Au moment où je l'observe, la vieille dame ouvre sa fenêtre, puis tend le bras en riant. Nous sommes les deux dernières habitantes de la ville, mon cœur à la virginité du paysage.
Que mon cœur, hein. Pour le reste, je garde mon expérience. Manquerait plus qu'à mon âge, je sois encore pucelle. La vie vient de naître. Pourquoi pas moi? Je fais mes premiers pas, sans trébucher, avec confiance. Je découvre ce monde qui s'offre généreusement à moi. Rêve de goûter à ses promesses. Je suis un flocon nouveau-né qui ne ressemble à personne. Je suis la parfaite unicité, la beauté intérieure, seulement dévoilée par un microscope électronique. Une armée de chercheurs en blouse blanche autour de moi. Je regarde les cratères laissés par mon passage. Des lits d'obus. J'ai trouvé mon tout, abîmé le nappage. La pureté n'existe que devant moi. Mon futur reste intact. Comme dans ces contes mythologiques où il ne faut pas se retourner sous peine d'être transformé en statue de sel. Au début, je trouvais ces histoires absurdes, plus maintenant. Il faut juste regarder le présent, jamais le passé. Marcher en regardant derrière soi est le meilleur moyen de se casser la gueule. Mip, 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 mip. Des humains devant moi. C'est la première fois que je suis contente d'en croiser. Ils se prennent en photo, habillés en tenue de sport d'hiver, de gros bonnets de laine vissés sur le crâne. La carte postale s'anime, me donnant des camarades de jeu qui me sourient. Irréel. Le bonheur est une maladie contagieuse. Licenciez les chercheurs, les médecins, les pharmaciens, mais laissez-nous la neige, l'insouciance et les joies d'enfant. Au bout de la rue, le parking agite ses petites formes colorées. La glace, en serrant les branches des arbres, en souligne la fine dentelle. J'avais jamais remarqué leur éclatante beauté. Faut que j'observe un peu plus ce qui m'entoure. La perfection est partout, nous élevant vers le meilleur de nous-mêmes. Les mondes intérieurs et extérieurs s'appellent, se répondent et finissent par se ressembler. Des adultes se lancent des boules de neige. L'éclat de leur rire me donne envie de battre des mains. Je ne connais plus cette place. Une baguette magique, la métamorphosée, peut-être créée de toutes pièces pendant que je dormais. J'ai été propulsée dans une autre dimension, immergée dans un rêve, dessiné au milieu de ces images stupéfiantes. À moins que je ne sois en train d'agoniser, vivre mes dernières secondes, découvrir enfin le grand mystère, à cause d'une simple overdose de raclette. Il n'y a pas d'enfants, nulle part. Leurs parents les auraient-ils enfermés à double tour pour profiter tranquillement de leur journée, leur voler quelques heures de jeu, ériger des bonhommes blancs entre les voitures, s'attrouper autour de ces idoles fugitives? Les gens se parlent, se sourient, et je suis parmi eux, émue par tant de gentillesse dévoilée, vibrant de reconnaissance, n'osant encore imaginer que Marseille soit un grand village d'amateurs de joie commune et de plaisir partagé.